Muy pero muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta afirmación positiva. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Repítela después de mí. Recuerda visualizar mientras lo haces. Tú puedes hacerlo. Claro que sí. Vamos allá. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir.
Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia.
Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia.
Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia.
Yo recuerdo cuando rentaba un lugar para vivir. Ahora tengo mi casa propia. Todos tus días estén llenos de mucho amor y alegría. Recuerda suscribirte al canal, darle like al video y dejar tu bello y hermoso comentario. Bendecido día o noche para ti. Ha sido un placer. Nos encontramos pronto. Gracias.